naye de kubonakale into yobana angada alandele. Yeah, usandiva tata uyayibona ke zindlela ezingaqhelekanga ebantwaneni abangamawele, ayiyonto iqhelekileyo leyo kumntu ongelowele. Asinazo ezo zimbo thina zoba kulingiswe umntu. Kwakhona njengoba nje bengabantwana abakhulayo bekhula kunye aba bantwana, kuthi xa ngaba mhlawumbi omnye ke ngoku ekwenye indawo engekho kunye nalona umntakwabo, kucetyiswe into kokubana mabatshintshiselane ngempahla. Kwelaa cala makabe nayo into yonxiba yomnye, nalona abe nayo into yonxiba yomnye, ukwenzela into yokubana lungalahleki olwaa nxibelelwano labo. Nangani omnye ekude komnye lungalahleki, luhlale lukhona. Okokoko ahlale livivumba lo mntakwabo, abe ngathi woyamile kuye xa eyinxibile into yomnye. Uyayibona ke, asiyonto siyaziyo thina leyo, siyiqhelileyo, siyenzayo. Camagu tata, camagu mama. Bantwana. Yes mama, ungaqhubha. Bendisithi ke tata, aba bantwana bangamawele baye benzelwe isiko lokubahlamba, ngoba ngabantwana abangaqhelekanga abanezinto ezohlukeleyo ezingumahluko komnye kubantu esibaqhelileyo. Baye benzelwe isiko lokubahlamba, kuthiwe kwenziwe isiko lokuhlamba amawele. Akhona kamakhaya asalwenzayo nangoku ndithethayo elu siko lokuhlamba amawele. Badla ngokubaqala besebancinci aba bantwana, xa begqiba unyaka babahlambe. Babahlamba kanjani? Basebenzisa iyeza lesintu lekhaya eliye likhiwe kumthi womsenge. Eli yeza lenziwa ngalaa mthi. Laa mthi ude ngamanye amaxesha ulinywe ube lapha phakathi kwekhaya. Njengoba nje ukhula nje lo mthi, xa sele bebadala mhlawumbi omnye kwelinye icala omnye kwelinye icala, kubonwa ngalaa mthi ukubana ikhona ingxaki emntwaneni. Ukuba akaphilanga, kubonwa ngalaa mthi uyoma kwawube kukhona ingxaki, utshe. Njengoba nje kufanele into yokubana ulihlaza umthi amagqabi, uyoma yokubana kubonwe ke ngoku into yobana ikhona into engentlanga kulo wawukwela cala umntwana. Niyayibona uba zizinto ke ezo ezingaqhelekanga. Bahlanjwa kanjani ke ngoku aba bantwana? Besithe ke badla ngokuqaliswa mhlawumbi benonyaka omnye, ze ke ngoku naxa bebadala bamane ukuhlanjwa, mhlawumbi bade bazihlambe nangokwabo. Abanye ke badla ngokuthi bazihlamba emveni kweminyaka emihlanu, balinda nje kugqitha iminyaka emihlanu bazihlambe. Bazihlamba kanjani? Kukhiwa amanzi emlanjeni obalekayo, mhlawumbi uyahamba mos, kulaa manzi abalekayo kukhiwe laa manzi kwakusasa, kungekho mntu uwelayo emlanjeni utsiba umlambo uthini. Ekuseni kukhiwa laa manzi, abalekayo kuziwe nawo. Ukhiwe ke iyeza eliyana. Eli yeza liza kwenziwa okanye liza kuxutywa ngalaa manzi, eli yeza lo mthi. Lawube lenziwe eli yeza, aba bantwana baza kwenzelwa indawo abazawuhlanjelwa kuyo, eyawuba sisikhundla sabo somane behlanjelwa. Izawuba yindawo elapha phakathi kwekhaya, mhlawumbi phakathi kwezindlu apha ekhaya. Le ndawo esisikhundla sabo izawuba yindawo ke ngoku ezawukwaziyo into yokubana yindawo sisikhundla samawele esi. Xa behlamba bazawuhlanjelwa apha, xa behlanjwa ngelaa yeza. Izawubiyelwa ke laa ndawo, idla ngobiyelwa ngezinti mhlawumbi okanye iinkuni okanye amakhuni. Biyelwe ngezinti, kuyaziwa ke ngoku into yobana sisikhundla sohlambela amawele esi. Ekuseni ngemini bazawuhlanjwa ngayo, kwawube kubuyiwe emlanjeni kweziwa neli yeza. Lizawudityaniswa kakade kuloo nto lidityanyiselwa kuyo, noba kusebhekileni okanye epheyileni. Bakhululwe, bagalelwe eli yeza, bahlanjwe ngalo.
kude kukhiwe nodaka olumhlaba lona abaqatywe ngawo lo mhlaba weliyeza kule ndawo bebehlanjelwa kuyo. Bambi ke kwamanye amakhaya badla ngoba umzekelo kukhwesela iqhuzukile, lo uphilayo uzawuthi mhla ezihlamba mhlawumbi ayozihlambela phaa phezu kwengcwaba eliyalalowa ngenjongo yokunxulumanisa okanye yokudibanisa kwakhona ola nxibelelwano besithe kufuna lungaqhawukanga lwabo, uzama ukudibanisa imimoya. Lazi eli lilapha ngaphantsi komhlaba into okokubana nanku umntakwethu apha ngaphezulu siyahlamba. Ngoku kuhlamba lona umnye siyahlamba. Iyabaphilisa ke laa nto yokwakuhlamba ngeyeza aba bantwana. Laa ndlela yokubahlamba izama ukubahlaziya emoyeni, ihlaziya imimoya lena yabo, idala nolwa nxibelelwano luhlale lukhona. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Enjwa ke tata aba bantwana kuyaxhelwa, sithe lisiko eli, kuyaxhelwa ibhokhwe. Bhokhwe leyo abazawushwanyiswa ngayo umkhono lowa, bashwame aba bantwana. Njengoba bemhlawumbi bebancinci besaqala ukuhlanjwa ukwenzelwa eli siko, baza kuyimunca mos, bazayinikwa bayimunciswe laa nyama yalaa mkhomo, laa mshwamo wawo. Kuphekwe kakade ezinye izidlo apha ekhayeni, kodwa phakathi kokutya okuphekwayo kubakho ukutya kwamawele, laa nto kuthiwa ngumkhafele abantu abayaziyo. Kudityaniswa umbona kwezinkobe, kudityaniswa iintanga, noba zizixetshana okanye usenzo okanye ithanga, kudityaniswe yonke loo nto, kudityaniswe iimbotyi, ibe yiloo nto ikhafilili ingemnandanga omnye umntu angenawuyitya. Abanye abantu bayacekisa yinto nje ifilili embi emehlweni, embi nalapha emlonyeni, eyinto engaqhelekanga ngoba ayiqhelekanga. Kukutya kwamawele ke oko. Kuyabaluleka ke into okokubana xa ngaba kuphekelwa amawele okanye kusenziwa eli siko, kube khona oku kutya kwamawele phakathi kokutya okuphekiweyo. Abanye abantu ke bangayiphekelwa ke igusha, kungaxhelwa ke negusha njengoba kuxhelwe ibhokhwe, ingaxhelwa ke negusha kutyiwe. Camaguda. Eli siko asilo siko lenziwa likhokhelwa ligqirha, alikhokhelwa gqirha. Abantu ekhaya bayazenzela ngokunokwabo ngoba kaloku ilisiko elilula elingadingi magqirha, lidingi magqirha, kunyanzelekanga ukuba kude kubekho amagqirha. Bayazenzela abantu bekhaya, naye xa ebuyile uba ungumntu bangabantu abangekhoyo abangahlali apha ekhayeni, mhla bebuyile bacinga into yobana hayi masike sizihlambe, noko sigqibele kudala ukuzihlamba, bazihlambe. Kwenziwe zonke ezi mfanelo zifanele into okokubana zibe ziyenziwe. Camagu tata. Camagu mama, umawawa, inkosi kakhulu. Mphulaphuli nawe 073 849 1740 073 849 1740. Ungangena ke nawe mphulaphuli utsho oko unomdla ukuba ngaba uza nako okanye uzibuzele lo mbuzo lowo. Mamawawa, kukho umcimbi ke othi iwele ngumntu omnye njengoko nawe buselo ikhankanyile. Xa kwenziwa amasiko ke ngoku iinkomo ezizabo baye babe kanti basetyenzwa ngazo, kusenokwenzeka inkomo encinci okanye inkomo enkulu, ziba ngaphi? Umntu uyazimela ngeyakhe okanye basebenza ngento enye nanjengoko ingumntu omnye? Magutata, kuzawuthanda ukohlukana ke ngoku ngokwemizi. Bambi babenzela ngenkomo enye, bambi bayazohlula izinkomo. Kuyohlukana ngokwemizi lena into kokubana yona ikholwa kukwenza luphina uhlobo. Kodwa kunjalo kuba bengabantu abanye ababantu bangamawele. Xa ngaba njengoba nje uzawuthi omnye xa ithethelela le nto yokubadibanisa, siyabadibanisa thina ngenkomo enye, bazawuze bohluke apha ekhaya ngokubana omnye xa endile okanye omnye xa ethatha umfazi
kuzawunyanzeleka ke ngoku into okokubana kohlulwe ngaloo maxesha. Kona baye babadibanise. Kodwa xa kusithiwa umfazi, umntu unomfazi wakhe nazo zonke iimfanelo zakhe, uba nguye yedwa lona, uba ngabafana ababini, mhlawumbi bazawungathathi abafazi ngexesha elinye, kuzawunyanzeleka into okokubana abemnye lowa uzawube exhelelwe loo nkomo esenzelwa onke loo masiko wokubana ezeka, abazudityaniswa kweli ityeli. Kamakho. All right. Nanku ke mama apha ingena uleta ungaphaya eyiwu esithi uleta Camakho Ntsundu kwakunye nomama uMawawa ndiphulaphule ngomonde. Ngicela undibuzele apha kumama, ingaba iwele liyakwazi ukuzilelwa libe elinye lisaphila na? Camakho tata. Camakho mama. Iwele xa liswelekile elinye alizilelwa enye lisaphila. Ngoba kaloku ufana nobana kugqityiwe ngoku ukwenziwa into esisingcwabo salo mntu. Khumbula into yokubana besithe aba bantu ngumntu omnye, bangumntu omnye, nangona bezizipho ezibini. Akuye kwenziwe izila kuzilelwe lo uswelekileyo esaphila lona, ngoba ifana nobana kuthiwa kugqityiwe yonke into yabo, bayigqityiwe ke ngoku, abe lona esashiyekile esahleli. Uyawuze ukuze bazilelwe kwakube kusweleke nalo saphilayo. Camakho. Camakho. Kakhulu Nkosi, kakhulu siyabulela. Siphinde sikhangele pha ku-Facebook wethu, ukhumbule uba ngaba siyafumaneka amasiko nezithethe Vukani Community Radio. Kungenjalo ungashiya ushicilelo luka-WhatsApp kwa-073 8491740. Masiqale kushicilelo luka-WhatsApp sive umphulaphula ungene esithini ngapha. Camakho ekhaya. Camakho, zama ukulungisa kodwa into sonakala. Camagusha apho mna kumampingu uMawawa umbholokoqoshe. Camakho. Zama ulungisa, ndicela ndiyakuva bhuti umama wakho xa ibeka ethi bahlanjwa ngalo mntu umsenge amawele ngaba ngumntu kanjalo, into enjalo. Ndicela ubuza ke kule ndawo apho ndingaqondi khona, ndingavisi kakuhle, imilambo zikhona iindawo ezingenamilambo, ufumanisa uba amanzi eza ngoopayipi esuka kude okanye zinalo mthombo ube ngengomlambo, yabona. Kwenziwa kanjani ke ngoku, kuphila kanjani ke ngoku, ngoba kaloku ndicinga inoba into zemilambo yayingakulaa xesha amanzi besakhiwe emilanjeni. Ngoku zawakaphi ngoba asinamlambo thina kwezinye iindawo, uyabona. Injalo andivisisi ingaba kwenziwa kanjani kuwo, angacaciselwa kuloo ndawo. And then ke ngoku ndiyacamagusa, nam ndiyafunda, andazi zinto. Camakho mphulaphula. Ukukuphendula, imilambo isikhona kwezinye iindawo, kodwa kwezinye iindawo akukho milambo njengoba esitsho. Ngoku sesinamanzi wezitepu sizifakelweyo ngurhulumente. Abantu ke abangenamilambo bayakwazi ukukha amanzi phaya etepini. Into endiqonda into okokubana ayifuneki ngamanzi amileyo. Amanzi amileyo, amanzi wedami amileyo awafuneki, ngoba kaloku siyawukhumbula into okokubana amanzi ahambayo okanye amanzi abalekayo, ngala manzi sikholelwa entweni yokokubana izinto zethu esizenzayo masizenze emanzini abalekayo. Jonga umhlolokazi xa ebhujelwe eyohlamba emlanjeni, uhlamba emanzini abalekayo. Funeka ehlambile, sithi uhlamba ishwangusha lokufa, uyahlamba emanzini abalekayo. Nala mawele ke ngoku kuyabaluleka into okokubana siwakhuthalele ukuwasebenzisa amanzi lana abalekayo, ngoba kaloku ayimpilo
ewe manditsho xa ngicacisa ndithi singawasebenzisa mhlawumbi ngelinye ixesha amanzi lana wetepu ngoba ayagxagxaza ayabaleka, sithathe ngokubana ke ngoku ngalana womlambo noba na ayingawo, ngoba ke imeko esiphila kuyo ngoku ayizufana nemeko ezinye iindawo eziphila kuyo. Bambi basezilokishini akukho manzi, koko kukho amanzi etepu. Camagu tata. Tamaku mama wawa 0738491740 hlabe lingene emnqabeni kungenjalo sishele nje ushicilelo lwakho le voice note sive bangaba wena ungena uthini. Mama wawa make singene kulo mcimbi wemfuse ke ngoku imfuse umntwana lo uza kanye emva kwamawele, ingaba yena ithini indima yakhe apha emaweleni? Camagu tata, kwamanye amakhaya imfusi bayixabise beyithatha njengewele, kodwa kwamanye amakhaya uzawufumanisa into okokubana ifana nomntana nje ongomnye oqhelekileyo ongalandeli mva kwamawele. Ngolu hlobo ukuba ngaba kuthiwa umzekelo, masenze umzekelo ngelo siko lenziwayo apha ekhayeni ibe ilisiko elenzelwa amawele, nobana kuzawuthiwa mhlawumbi masithi mhlawumbi kuyathini, masithi mhlawumbi kuyolukwa, mhlawumbi uyoluka umfana oliwele, naye luyimfusi. Uba ngaba ungumfana kwamanye amakhaya akoluswa ngaphezu kokubana esombathiswa naye eza ngubo abe ngathi ayingumkhwetha. Kwamanye amakhaya yilaa nto bendisithi ke ngoku kuzawuthanda ukohluka kumakhaya ngamakhaya, bangenzi abantu izinto ngokufanayo. Ifane nalaa nto yobana lona uba ngamawele oyintombi noyinkwenkwe, xa esoluka lona uyinkwenkwe uzawufumanisa into okokubana ngelaa xesha kuthiwa wenzelwa umgidi lona uyinkwenkwe ikrwala eli, nalo uzawunxityiswa naye ibe ngathi ngoku naye ulilo ikrwala abe eyintombazana, kodwa naye uzawunxityiswa, uzawuthengelwa naye impahla zokunxiba ezintsha okungathi kanye naye ulikrwala abe engelilo yena ikrwala. Kushiyana namakhaya lana ubana aziqhuba kanjani na izinto zawo. Camagu tata. Mama wawo Camagu mamam. Masingene ke ngoku apha kulo mcimbi. Cabe ke ubuzwa ngumphulaphule ngapha yena esithi usetsomo. Sithi ngicela undibuzele kumama umawawo, ingabi nobunyani kangakanani ukuba ngaba amawele anawo amandla okugxotsha imvula okanye imozulu engantlanga? Ndicela undibuzele utshe sithi usetsomo yena kweli cala lingapha umcimbi wokuba ngaba amawele ayakwazi uyigxotsha imvula. Camagu tata, amawele ngabantu abakhethekileyo, ngabantu abanezinto ezizodwa, ngabantu abakwaziyo ukuthetha nendalo ive ilulame, bafana nkabantwana bezingxobo. Yiyo laa nto uzawuthi xa kusiza isichotho kuphunywe, kuphuma umama ozela amawele, kuphuma amawele, kuphuma imfusi, bangxole bakhalisa amagogo behula besithi mayiye embo, itsho ilulame ihambe igwegweleze kwelaa cala imke, ingenzi sichotho namonakalo kule ndawo ihewulwa kuyo. Camagu tata, iphile kakhulu loo nto. Amawele ngabantu abamanyelwayo yindalo. Camagu mama, Nkosi kakhulu. Camagu tata, ngumama uMajojo eQonce. Ndiyabulela kumpingashe ngolu lwazi ndiphulaphule. Nkosi kakhulu mama uMajojo ngaphaya kweliya icala lase Once. Siyabulela kakhulu. Imizuzu ilishumi yatsho yalithoba ke ngoku phambi koba sitsho sithi intsimbi yethoba. Khumbula ke ngethoba siwazela ngomva amazomoya. Masiphinde siyojonga kuFacebook wethu phulaphuli wevukani community radio, ungena esithini na.
Camakho Ntsundu kwakunye nondwendwe lakho. Yentsundu, ndicela undibuzele apha kumama, ingaba iwele xa lithe lenda elinye xa lithe lenda elinye iwele nalapho kumele lingazilelwa emzini walo kuba kusaphila iwele lakhe libe lona elo wele lendile. Ndibuza ke phantsi kwalo mcimbi umama athi alizilelwa lisaphila elinye iwele. Camakho mama uMpeki. Camakho tata, camakho, alizilelwa tata iwele elinye lisaphila noba wendile phi. Xa efika emzini umntwana iyaxela, uyaziwa kulaa mzi endila kuwo into yokubana uliwele. Izinto zamawele uba abaziqondi banako ukuyozibuza ekhayeni, babuze into yokubana ke ngoku sawuqhuba kanjani. Njengokubana nje ke ngoku esweleke iwele lakhe, kumele into okokubana senze kanjani, singamzilela na lo wethu umntwana wendele apha kuthi njengoba nje eswelekile. Bayabuza xa bengaqondi, abazukwazi ukuyenza into baqhawule unxibelelwano lwaba bantu kunge seswelekile nalowa ukwela cala usaphilayo. Camakho tata. Camakho mama wawa. Mama wawa, ingaba iyenzeka kwaye ke yinto eyenzekayo leyo uba ngaba kula mawele mabini njengoba ingumntu omnye la mawele mabini kubekho elinye apha kulo eliye libe nobizo lobugqirha, elinye libe kanti lona alinabizo lobugqirha kodwa ngamawele womabini kubekho elinobizo lobuntwaso, elinye libe lingenayo, okanye xa kuthwasa elinye omabini analo bizo. Camakho tata, bangangabi nalo ubizo bobabini. Ze sikhumbule kaloku into kokubana nangani bezelwe ngexesha elinye abazuzenza izinto ngokufana ncakasana. Jonga laa nto into okokubana omnye angathanda uba nomzimba omkhulu kunomnye. Jonga laa nto yobana omnye angangafani, bangafani, babe ngabantu abangathi bohlukile, abazalwa kunye, bangabi nayo nento ethi bayafana, bangamawele. Bambi bafane twatse, bambi nobukrelekrele bengqondo bungalingani. Ithetha ukuthi ke ngoku loo nto leyo ngokwendalo abazuzenza kunye ngokufana izinto. Angathwasa omnye angabi nayo nenye, angakwazi nokulazi igqabi leyeza uba yinto enjani ligqabi eli, anoligqitha apha likwalo. Ithi loo nto leyo akunyanzelekanga into okokubana bafane twatse kuba bezelwe kunye. Yiyona laa nto xa bezalwa bangazuzalwa ngexesha elinye bezawushiyashiyana, yinto yoba kuyabonisa nje into okokubana nangona bezalwa kunye bengabantu bebekhulela esibelekweni esinye, abangumntu mnye ncakasana. Mntu ngamnye unendlela aziva ngayo, mntu ngamnye unendlela yakhe yokwenza izinto, kodwa imimoya yabo yona iyalungelana. Unxibelelwano lwendalo lukhona phakathi kwabo. Xa bevana ngothuku lwemveli. Xa egula omnye kuva omnye avakalelwe into okokubana uyagula ngokumntakwethu, ikhona into engentlanga, ave apha kuye, eve kuye into okokubana ikhona into engemnandanga kubo. Camakho, ithi ke ngoku loo nto leyo abanakuthwasa ngaxeshanye ngokufanayo. Zizawuba khona izinto abangazenzi ngokufanayo ncakasana. Camakho tata. Camakho mama, selileqa nexesha ngoba bakhona sebengenileyo apha, masive bangena besithini na. Camakho ekhaya. Tata, Camakho Castelo. Camakho tata. Nomama lo uhlele naye. Camakho tata. Camakho tata. Tata, le nto uthetha ngayo ndiyayazi mna bendiluke newele. Iwele liyindoda, inantsika iwele layo liyintombazana, imfusi liyintombazana. Kodwa ngelaa xesha ileyana besisiya phaa ebhomeni, into eyenzekileyo kodwa
Hayi khona kagcibezela pha nakwephinde Uyaxoka buye utata. Masimba. Tata ndibetha inetwork. Mm. Ndithi ndisafuna uthetha nawe. Tata bendiluke namawele. Phofu ke la mawele la ngamantombazana amabini kodwa iingubo bezithengiwe ezimhlophe zangaphi ezambini. Utata. Mna nalo mfana ndiluke naye. Zambini ezewele nalo mfana nemfosi. Mm. Neeraki zalolaa hlobo, so akho nto ndiyiphikisayo mna. Lisiko eliyana endikhule ndilaziyo. Camagu utata. Axesha benzenzelwa isiko. So Ndirhalela akho ubuza nto ke. irongo. Okay, Phayana mama Sibilini. iingubo ziba mbini, iibhokhwe zibe yi-4. Kwelaa hlobo oliyana uba iwele liyasokolisa lawuphinda lithi emva koba kuphele umgidi. Kubekho into Castera. Castera, enkosi ihlobo. Kosirat, Camagu utata. ubufuna uphefumla mama kulo ntombazana Utata tata. Camagu bendirhalela ukuva ke ngoku apha kuye utata into okokubana njengoba nje omnye beyintombi ebeyile na ebekhe wayokroba na ebhumeni okanye ezi ngubo nezi ragi uzifumene ngokuba sekusenziwa zingumfuziselo kuba naye ingathi ebepha bendifuna uqonda kule ndawo ubana ubeyile na bengenile na ebhumeni mhlawumbi akrotyiswe okanye kwathini into kunayo ke ngoku mhlawumbi uyawuva ke akwazi ukungena uba uphinde wakwazi ukungena okanye iphinde iphendulwe ngenye imini. Yes mama, right. Ngoba nexesha ngoku sishekelwe imizuzu emibini uNondaba azothatha intambo asifundele indaba. Masive ngapha uthini umphulaphula. Camagu sontasitaba, camagu zamulungisa. Hayi, camagushe umama wawa hayi undiphendule ndandonela ndahlutha ndifundile ke ngoku. Bendingaqondi kule ndawo imilambo kulanda imilambo ibingekho kweendawo. Hayi ndonele ndihluthi kangangoba nezinto xa isitsho iwele kweli cala logxotha nento zesichotho. Ndinayo amava ndike ndayibona loo nto isenzeka yenzeka. Bendima nawo apha phandle sisiza simnyama kuthiwe hayi ndithi masibethini. Hayi aheshe simke sijike sigqile. Naxa lingena elinye libakhwethini njengoba esitya kunye ncama kunye esitya kunye noba esishwama kunye ndibe kanjalo. Neliya ahamba kunye liba nengubo yalo naxa ephuma aqhutywa ngendlela libe phaa. Kodwa ke kushiyana ke ngoku ngeli xesha xa sephaa ebakhwethini ke ngoku apho ke ngoku izezasebuhlanti kwezingenawude kufanane. Camagu make ndihle nam ndiyafunda siyafundisana. Nkosi ba umawawa. Hayi notata umawawa tata umpinga nkosi kakhulu bawo. Hayi ba umgcini jangelwe ngunondaba apha ile nto sendibhuda namagama. Mama umawawa ixesha liye lalifitshane kakhulu ngoba sisokoliswa zezinto zobuxhakaxhaka loba ngaba singene sele lisishiyile kakhulu. Ndiyaqonda uba ngaba kuyawumele ndiphinde ndirhwecile sibe kanti siyaphinda siyabuya. Ndiyafuna ke ngosihambe ngoba intsimbi yethoba ngoku unondaba sele ekhona. Mama masibulele ndizophinda ndirhwexe wena kwalapha ezivekini khona ukuze uphinde ubuye. Tata Camagu ndiyabulela nam tata, inkosi kakhulu. Nkosi kakhulu, right Nondaba tata. Ixesha kwisikhululo sakho iVisera FM intsimbi yethoba iindaba zokugqibela zosuku nizifundelwa ngu-Ayanda Mpatalala. Ndiyabulisa kumphulaphula ekhaya. Ziyakhula iingxaki ezithembinde umasipala wasekuhlaleni iNoki Mgijima nanjengoko kubusuku baphezulu abahlali basezibeleni belele kwiiofisi zase-Inoki Mgijima besithi bafuna itransfoma yesibini ezibeleni nabathenjiswa ngayo ngusodolophu lomasipala ukansila Madoda Papiyane. Nalapho indawo yasezibeleni iyenye yeendawo ezinengxaki yombane engade isombululeke ingakumbi kwixesha lasebusika apho ucima rhoqo. Abahlali bathi kunyanzeleke ukuba baphakame ngelithi baza kulala kwiiofisi zase-Inoki Mgijima de usodolophu aze kubo nesisombululo esibheka phambili kwimeko yombane. Kungoku nje ilokishi Mlungisi eKomani igqiba iveki